kipa ume, taona iten ani na kitup tah a ichaisa u, hatchungnung Pathen thangvah in umhen lang. Tun, Pathen vahchoila, Nu Chongpi le Nu Chinei dingin, Pathen vahchoila isahpeh u le, amani hung kichai chai le, kei hung vel ding toh talouvin, taona item eilahpeh diu Pastor Thangneo in, achai chan in mapui diuvin Pakai min in hetsah ahi. Tun, Nu Chongpi le Nu Chinei hin, Pathen vahchoila isahpeh u. Kipa umin tuni Pathen ngailutna, Pathen ongsa kalson ho jouse nachung uva kipa thu kaphong in, Pathen min in chibai kahin boh uve. Tunia gel in kahin sah hon ding chu hile, kakihet chin tai tun angailutna tina kahin sah hon. Pathen kamsang isim phat ta diu te. May 13, 2023. May 13 hi Pathen Lhagao amatah in inam sung u thuphon kamsang tah a eivil nau masapen ni ahi. Hilai a lhachaten chungchang thusei a vel a geldoh ding uvin. Nangni chungin kakipah e, kana natoh diu ahi. Phattheina nachung uvin kaumpi jinge. Nataonau kadonbut uva, mi dinga nataonau tapou chu dam ding ahi. Nangni a kathilbol theina abonchan kakolsah ahi. Hichu May 13 ahin, May 15. Hiche ni hin Pathen Lhagao amatah in atuma eivil lou, mipi hilouvin insunga. May 15, 2023 ni in, Pakaiyin Pu Thangsei chungchang thu asei masang amani chungchang thu sim kit kate. Evangelist Sinkholam, kami vahmangte tampi nahuhdoh tah jeh in nachunga kalung athei je. Keiman nang, Evangelist seina in, keiman nang natohpi dinga kahin peh tunin ama ati ding le Evangelist Pu seina kit tan, tunin ama khut jangin mi tampin huhhingna achan tai. Hiche chu ahi e, keima kakipana sangpen ahi. Abana, nei Pu Thangsei, akhut ana la kit tan, athum uvin kitutoh sah in, nangni banga ama jong, nangni chunga thilpeh kibang chet a kapeh ahitai. Tuni chan geiya taona lhacha nampi a dinga, damlou chan a dinga, taona panpun sutah la ana. Saturday, Sunday seh le, hapta khat a khatvei, counseling hoitah chi jom jing ahi. Personal a counseling ngaicha hon jong, hilai muna hin nalut angai poi, nangma mimal a damna ngaicha hon jong, nampi hilai mun, nampi, nam homa taona a chun, nang mihem lunggel, nang meimei, nang changseh taona ngaichat napuh nangai poi. Pathen a ngansei lhacha umin, amani koma nakitaosah jeng thei u hi. Khulai muna damlou jing a kitaopi u dam deh ponte. Ahinla amani in, hiche vang hi nampi itaopi u ngai ti ahin put mong mong a thu chu um ahi. Hia Pakaiyin, tuni chan gei hin, kei jong jingkah seh a nampi dinga kataona hi, keima personal ding kathum kha lou. Pathen in ahenai, ahenai. November 5, 2023 chun, ipau, Mangjakhu, Pakai Jesu katahsan e, thuphon laitah in, mitcho hinkho mu nomin, neidamsah in tin mi lah a hung peng in. Pakaiyin, kaloupina dinga kasem ahi. Amin hana ding nampi in, taokhuh a jong leu hah deh ponte. Pakai toh gon nei khat asem ahi. Hijeh chun, tunin thil umdan ho hi, Lhagao a Pakaiyin, bongnoi hitalouva, an ham neh khat ihung toh kilhon a chun, hiche tobang nangma, Lhagao lungmit a thil nakisuhto them angai jin. Nampi taona muna chu, tutobang a nangaichat mong mong ahile, nachan in jong lunglut tah in tao le chun, Hannah in, chinga cha neilou nu chun, Pathen koma cha athum ahile, ahon atam tao, taolou, achangseh a taova, Pathen chapa ti. Tahsan a natoh Pathen ahi bouve. So, nang ding chu nachangseh in jong, tao jong chun Pakai nadon ding ahi. Ei kithopi ding in Pakai in lhacha te le pe na. Hia tahsan a man nangma mimal insung ngaichat ho chu, hilai sung lama hung polut u te. Hilai nampi taona muna nam issue, thu len len, la len len ho, ahilouleh nam thu toh kisai ho, mi khat ahi jongle, nampi a dinga Pakai lamkai eitunpi ho ham, nampi a dinga ipankhomna ho, mimal hijongle, nampi a dinga mi poimo, atum dia Pathen in amopohna dol a, Pakai in gift thil ana peh lai a chun, tehse ho bang chu Pakai in, nathahat mo tah in houlhacha cheh kit hijongle, na tha lhasam tan, na insunga ding kitaona chu akhop set tai chu. Ami dungjuia na. Abang loi chu, na tha lhasam tan, nang hin taona in pan la nati chu, nang pia ding. Ama mi dungjuia na. Hia chu hiche tabang eima lungsuto in, eima lunggel gel in, Pathen koma tuchan hin taona dungjui uva hin. Tunia, chutabang lou lama taona na ngaichat ahile, nampi taona phat bou kihong poi. Nilhum kei a hilai hi, ka in chu taona in kiti ding ahi tia sunga jong kiphut a hung kijih ding ahi. Taona in mong mong ahin 24 hours sunga kihong ahi. Achom a nangma mimal na ngaichat ahile, jingkah nung che, nilhah nung na che thei hi. Achom le ana ka beh thei. Atum a na lung na chim lou vai na. Amipi lah khal khal a nang ngaichat ka phon a, nang seh a dinga, mipi in ka tao pa chu hiti chu. Tuni selfish bou tin na. Pathen ahe nai, Pathen amu nai. Hilai pa kineo khat, taona thudol a, tukal hilai mong mong a. Nampi taona mun a, nangma tahsa ngaichat damna chu. Lhacha teni um in evangelist pu, mi thum kitup chat a Pathen apeh ahin na. Amaho mong mong in nang taopi nom lou le vang hung in. Tao tao te. Amaho in na receive lai se uvin vang, hilai mun a tukal ken receive lou ding hilai. Nampi taona mun ahin, nam i suai tao ding na. Hop leng ta Pakai. Na taonau hi, vannoi pumpi salvah ding ahi ti chu. Akhut a hop leng ta, lungleng ta, lunggel hop ta i tao ding sa chu. Nang hilai tahsa ngaichat dammo, na mei mei ngaichat na mei mei a chu. Pakai jin, tahsa Israel ho ti banga chu, tahsa lam thil ngen a chu kivet diu ahipon na. Ngaicha naote jong hiche chu, amu nom hi ajang ahi. Chujongle counseling jong, Pathen thu hoitah a, lhacha teni nei jing ahin jing jong um kit ding ahi. Lunglut tah in, angainom chan le, chujongle, apeh na jao nom hon jong, lunglut tah a ijao uva, kahetai tilouva, ahe be nom hoi ijao jing thei u ahin, jing nikho jongle, um kit ding ahin, May 15 a Pathen Lhagao matah in, Lhagao mangthai thu amin phat ahi suh ji. Pathen Lhagao, Lhagao mangthai mong mong min phat ding le, ahi suh teitei jin, o kikhel jin, nem deh a ngailut na pa na. Hijeh a kona chu counseling hi hapta seh hilouva, chulai chu mi atam, ana tam in, ana seh tam a ana kibol chu ahi na. Tun hile, hapta khat le khat vei ti ho chu kibol ahi, tia hin. Alunglut chan a dinga personal counseling a. Pathen eivetpi u hi apipen chu spirit first hi chu. Ama hin lhagao eivetpi u, lhagao eikhohsahpi u, eihon tahsa jong eikhohsah nalai u. Na lhagao dinmun chu kisuchen na chun, ibola tunia khamthei a nakibol ham, lhagao dinmun akicheh lou jeh chu. Ibola nangin nangma tahsa ngaichat bou bou a dinga lungput nanei nalai ham, na lhagao dinmun akicheh lou jeh chu. Lhagao dinmun akicheh teng ahile tahsa lam chu ahisa chu. Navah ta ve tu. Lhagao a hinna dihtah, kihetchetna dihtah nei chu atahsa hinna jong kicheh. Lhagao a kicheh lou ho chu atahsa hinkho jong kicheh lou. Lhagao a kicheh masa. Lhagao dinmun hi suchen masa leu hen. Tahsa chun chamlou hila jui. Itobang in tahsa chu kisuchen gon lang, kisutheng gon lang, itobang dam jong le chun, na lhagao damlou vai le, na tahsa chu damsot ding ponte. La simtun, na hinna thu hi akhatna ti banga. Hilai muna tao ho hin, akhatna a chu lhagao chu akhatna i koi u ngai. Na tahsa na hinkho, lhagao um in, lhagao chu akhatna na kikoi ngai sangpen a. Na tahsa vaihom sa hi. Na lungthim vaihom sa hi. Na lhagao chu chungnung koi na. Lhagao chu khatna in gelkhoh pen in, gelsang pen in. Hiche dinmun joh chu suchen le hen. Chamlou hela, hiche tahsa chu anung ana jui ding ahin. Hiche chu, neo hilai taonau mun. Tuchan gei, kum ni hung lhing ding ahitan, hung taonau. Hitoh kilhon a chu neo khat. Lhagao, bong noi hilou, en ham ne khat hitah jeh uva chu. Ngai hahsa sa ding ho jong. I het khan thei diu da, i het khan thei diu, i le khan thei diu da jeh a chu. Hangsan tah a kan sei hin tin, tu hin. Taona lama na lut u tin. Pakai in tu chunga thilpha eibolpeh hon. Psalm number 25 chu ivet nai le, keiho dingin thilpha neibol be peh peh u. Bon ngan lah a jong chun khut in chun hoitah tah neisem peh u, ati bangin Pakai in thilpha eibol peh peh hon. Hiche ding, hiche lah tamtah um jongle, tunia Pakai kamsangin eiseipeh ho le Michael Vantil in eisah phumpeh ho khat le ni nasimdoh utin. Michael Vantil in May 11, 2023 ni in, hilai mun ngel a hin Vantil kilou thilha lengpa mu dingin, hiche thu hi asam in, sim nge. Hiche lai chunga khu Pathen vantil khat aman, thilha lengpa chun vantil hattah Michael Vantil kaseina ahi. Ipi asah ham Michael Vantil chun, tunin nagam sunguva Satan lenggam kichai ding ahitai, ati e. Hiche chu kapohnat behseh a kakap ahi. Chupat tah a chu thilha lengpa chu kap ma peng a na. Ibang sese hi. Hiche ipi jeh ham tile, amaho jouse, vantil kilou ho jouse akikhop khom uva jong, akichat pen pau Michael Vantil in, hilai muna hi dinga, tuni in nagam sunguva Satan lenggam kichai ding ahitai, tin asam e ti. Hallelujah. Abanin February 26, nikum kum 2024 chun, tupat tah chun kavantil ho lah a, ahatpen Michael in achemjam choiyin, nangho dingin gal kajopeh tai, tin asam le le e. Aw gingtah in vannoi kithongin asamin, hiche chu keiman nangho nampi kavilna le nangho nampi kangailutna tun jong asam nalai e. Thumvei tah asam tai. Athusap chu, nangho dingin gal kajou tai. Nangho dingin gal kajou tai. Nangho dingin gal kajou tai. Hallelujah. Thumvei asam e. Ahile March tarik 8 ni chun, kum 2024, tupat tah hin kavantil ahatpen Michael in, amaiya achemjam atungin, koiham hatchungnung Pathen dou thei ding, tin asam e. Koiham ka Pathen dou thei ding, hatchungnung Pathen douva ding ngam ding koiham, tin asam e. Hallelujah. Thupi mong mong in. Thilsem jouse lah a Pakaiyin avantil theng ahatpen Michael Vantil inung uva eidinpi uvin, thungai tah tah eisapsah tauve. Hallelujah. Thupi mong mong in. Abana chu Michael Vantil kamsang ahin, khat le ni. Van mite kampau van sim kit u tin. June tarik 5, kum 2024 a chun, kavan mite hon navet nom pen u ahi. Hingjing Pathen hatchungnung tahsan a kalsong jing ho khu mi hampha nam mite ahiuve tive. Hallelujah. Kavan mite le seraphim hon jong hiche nam mite chunga hingjing hatchungnung Pathen in iti lom lom a angailut nam mite hitauvem, atiuvin, agel uvin amuchen tauve. Hallelujah. Thupi mong mong e. July tarik 12 na a chun 2024. Van mite kampau hiche hi. Nangho vang nahin pat uva jong van miten Pathen ngailut chate ahiuve. Hallelujah. Tia nahetpi tauvin, mi hampha chung nahi tauve. Pakai in, nangho kalaltouna dalha a, kalaltouna tou thim thei louva, kangailut chate vil a kahung tengle, Vana seraphim te hon lunglen la sa ve. Hallelujah. Chule vana vanmi jate hon, vanmi te hon, nangho nam hi ochatna la sa ve. Hallelujah. Khatvei in seraphim hon lunglen la sa. Vanmi te hon, eiho nam hi, eivil nau hi ochatna la sa. Hallelujah. Eiho nam avil te atahsan hon kipana la sa ve. Hallelujah. Masang chun keima in nangho nam jouse bou hi kahung vil e, tun vang kavanmi janel te toh kahung tai ahi. Hallelujah. Mo mo tai. Hijeh in Pathen in mu thei louvin vantil ho jong eipeuvin, mu thei in jong vannoi pumpi a vaipo lah a thunei, eiho gam pumpi sanga vaihompa sang an le thum a hat jopa jong Pakai in Pathen dihtah ahi phot seh nan eitunpi tauve. Hallelujah. Thilsem jouse lah a hat pen Michael vantil in hung va ding ta. Vannoi mihem jouse lah a gam thunei pen, super power choi pen Pakai in nam lentah, vaihom lentah eitunpi uve. Hallelujah. Dan dan hi tuni. Hiche jouse lah chun hepan asei. Kavantil ho kapeh jeh in kipah hih uvin. Gam pumpi a vaihompa sang an le thum a hat jopa katunpi jeh in jong kipah hih uvin. Hatchungnung Pathen chate nahi jeh in kipah uvin. Hallelujah. Ajeh chu van laltouna a toupa. Kalaltouna jong hi kanam le kachate nahet diu chu. Kalaltouna thuguh jong nahet pouve. Koima kahetsah lou ahi chu. Hiche van laltouna hi keima in tonsot a dinga kakiphudet ahi chu. Akhelpi um thei louna. Hiche laltouna chu akhelpi ding mong mong umlou a Pakai. Tonsot a dinga keiman kalaltouna hi kakiphudet ahi. Amen. Hiche laltouna toupa chu tunin eiho nam hi a dinga kipapi pen chu ipi ham. Alailunga keima kaham e, hallelujah. Alailunga kiphumpa kahi ati, hallelujah. Alailunga kiphutsongpi chu keima kahi, hallelujah. En tuni hin, hichan thil ho jeh chun Pathen henga hin taona kipa thu isei ding hilou. Akipah chun ipi bol hen atia. Vahchoi la sa hen ati na. Hia tunia Pathen hichan chan eingailut nau hi. Ilunggil uvin, thudang mong mong gel louvin, alat chan chu gel lou tin, iti ngai dam lungset kidang chu na. Tu chu katum pen, hiche la sempa hin, ama changa ding le, Jesu an tahsan a, chapa tahsa hung pa chu, an vil pa chu kipapina sem ahi na. Tuni nang le kei in vang, tunia, mitmu kha lou nam, ja kha lou, imu uva, itahsan uva, tunia Pakai in, acha eisim tau. A-o ijah pau hiche hi tuni in, imu chet uva atahsan eipan kha u hiche hi. Lunggil in, mitsing bom in asao den na. Hung sei den le lamkai ho sese hung dingdoh hen tin. Houin hilouvin, ilunggil in, ilhagao vin, kipa thu Pathen henga, houin lou hel in, sei ding nagong. Thil mong mong, akidang mong mong, Pakai in eingailut nau. Israel cheh kihi jongle, lhagao Israel um in, tahsa Israel um tai. Pakai in akhen tai. Tahsa Israel chu vahmang thei. Lhagao Israel vang chu Pakai in anam hitalouva, acha eisem tah jeh uva vahmang thei talou ahi. Ipu lui u Abraham banga, gamtih gam ilom uva, hinna lekhabu a imin u eijih u ti, iti man tau hita. Ikipa mong mong hita. Tuni in nam cheh kihi jongle, tuchung gal hi ipi jeh a um ham? Pakai, Meitei te hi ipi dinga nasem ham? Goliath chu ipi dinga sem a, David chu ipi dinga sem? Meitei ipi jeh a sem a, Kuki ipi jeh a sem a? Tunin Pathen thilsem cheh hi. Tuni in Pakai ngailutna in kacha tin eikou ta. Hallelujah. Ngailutna acha eikou tah jeh in, a-o eija sah te. Hallelujah. Aman vang o ja poi. Amaho vang Pakai, na melmate eiti peh ve. Tuni, Pakai, vannoi khang thusim a nungkhalou hung jong um kit talou ding. Hiche Pakai ngailut kouna o, kouna phat sunga hi aja meimei hilouva, aja a, adem adou da jong um kit nalai. Aja a, atahsan a, in mun a um tou louva, athupeh nina, hilai mun ngel a amun thenga, chan na chan kha, ka chan kha, iti ham kha hita. Vannoi in vang hepoi. Atahsan lou jong hepoi. Imelmate jong hepapouve. Ahivanga tunia, o, tunin san geiya kidang kasah pen, kalhoh hun jong aban pha. Pakai kadoh a, Pakai jong kangailutna le kathilgon, katohgon, kathuhing hi nang mihem ipi nahet jou ding ham? Nang ipi nakhuhdoh jou ding ham eiti. Ajeh chu vansanga sang jo ahi. Leiset sanga jong sang jo ahi. Twikhanglen sanga jong len jo ahi. Noimi gam sanga jong thu jo ahi ti eiti e. O, hichan chan a tunia gel mong mong uvin Pakai, van laltouna, alaltouna dal a eiho nam eivil jiuva, o eijah sah uvin. Hiche kalval a kipana ding kahepoi. Pakai o eijah uvin. Semtil a kona min Pathen thou ta. Tunia Mosi bou ham, alhacha ho, themgao solchah ho ham khat in Pakai o ana jah in. Tunin vang eiho anam a eijah sah uvin. Iti kipa kipa um hita. Eiho lah a ipu pau, Pu PS in hethem in. Adaoset a kap ji. Mitlhi pumpum in kipa thu asei. Kap pumpum in. Kapi thei mong mong ahi. Sopi thei mong mong ahi. Ihinkho jong phal thei mong mong ahi. Itahsa jong phal thei mong mong ahi. Hiche Pathen alailunga hung kiphongpa Pathen a dinga it ding mong mong aumpoi. Mitlhi jong it aumpoi. Namtui jong it aumpoi. Thisan jong it aumpoi. Hinna jong it aumpoi ama a ding. Ajeh chu hichan chan eingailu pa, o eijah sah pa. Leng Solomon in ana ngai behseh in. Tu khang eiho khang hi alhagao in nahu phai. Achang nom mama in achang man poi. Leng le lal hon jong tu khang a nahon namu hi amu nom u, ajah nom u hi. Vannoi a miching pen, mi haosa pen, ji jong 1000 nei pa in, leiset a kivah mong mong nei talou pa in, tuni a thil khat akivah ding ama. Nang le kei o ijat tabang aja nom e, ana ja thei poi. Tahsan vang ahou nai, anei nai, nom asa nai. Ahin tunin, nang le kei kipana, lhagao kipana ama ana chang poi. Nang le kei jah hi aja poi, nang le kei mu hi amu poi. Tunia imu thei jeh uvin, hallelujah. Mong mong ve Hepa. Kakipah mong mong ve Hepa. Ka Pau Pathen, Papa. Pa ti ding mong mong nang nei. Nangma Pa kanei kha kakipah uve. Nang Pathen a kanei kha kakipah uve. Israel ten a Pathen u Pakai hi kha nam ahi bouve. Keiho vang a Pathen u Pakai a o ajahsah nam kahi ve. Hallelujah. Amen. Hitabang o kajah mi Hepa. Kahinkho uvin kalungsung uva ging jing. Asemtun, Vo Jerusalem mite, alungsetna chan chu hejing un. Kalaicha geiyin hejing nange ti. Tunin Pakai, lai nang kikhom jouse. Kalaicha geiyin hejing navinge Pakai. Jesu tabang o hi umpoi, o dang mo umpoi. O dang kajah jouseu, lunggimna jeng, kinah kidouna jeng. Nang o vang ngailutna o hi, damna o hi, kipana o hi. Nang tabang o dang umpoi, nang o dang umpoi. Hiche khang hi um kit talou ding. Khang hung um ahitai. O Pakai, hiche khang sunga neipinsah u kakipah uve. Achunga kipa thu kahin sei. Kakipah tah jeh. Kalungsung jouseu Pakai nang tui bangin nang hin lhonkhomsah in. Hin veikhomsah in. Atahsan chate jouse Pakai adia. O hilai muna taokhom jouse. Lhagao mitlhi thah thah neipeuvin. Kakipanau Pathen kolcha tucha a Pakai. Thil dang toh telouva hiche kakipanau. Tonsotna nangma angsung kahung lhun nikho chan geiya. Kakipanau tudet soh kei ding nangma. Kakipanau hi neisuhdetpi uva. Mohong neinampi ding uvin. Nazareth Jesu. Nathisan le namin panin kahung taokhom uve. Thupi, tunia dinga taona mama hung ding ahin. Thuphon bung 18 chang 16 isim leu. Babylon khopi chu hiche numeinu chu ti. Abana Thuphon bung 19 a chun sim kit leu hen chang 8na a chun. Hiche mounu Jerusalem khopi chu ti kit. Hiteni chu khopi chomse. Babylon khopi, Jerusalem khopi thah. Khat chu mou toh tekah ahin, khat vang chu hiche numeinu amanu akiti. Ahile amanu hi aponsil hi itobang ham tia ahile, tonjih ponnem hiche hijongle ama hi tonjih ponnem Babylon numeinu ponsil chu, a colour chu, tonjih ponnem chu, ponsan dup le ponsan thip ahi. Ahinla, khopi thah Jerusalem hiche mounu chu avon chu itobang ham tia ahile, tonjih ponnem mama ahin, ahinla, itobang pon ham tia ahile, akangset. Chule clean, athengset. Tonjih ponnem valai lai le ngimsel pon bang ahi, pon kangset. Apon ham chu kibang. Pon chu hiche che. Ahile hiche Luke bung 16 chang 19 apat 31 tuni in, mihoupa, Pakai Jesun hiche allegory tekah thua jong asei inte. Athusim tahtah nang umlou maithei hinla, hiti tekahna thua aseina ahin. Hiche vannoi leiset a hin mihoupa aumin, mivaichapa aume. Mivaichapa chu avaichat dan dan chu khutdopa ahi. Khutdo nalai na. Avaichat dan dan chu, ahamset dan chu khutdo chan geiya hi vaicha ahi. Ahile hiche mihaosapa chun ponsan dup in, Tupat pon nem a, pon san dup a hi kivon a, nomsa tah a hinkho mang e. Nomsa tah a, loupi tah a ama um ahi. Ahile hiche khutdoh pa chu, mihoupa vang amin akisei poi, mi vaichapa vang chu, vana hinna lekhabu a min aum tah jeh chun, amin Lazarus akiti. Hallelujah! Amen. Neh them uva. Mi haosapa hi amin kijih lou. Ipi jeh ham, hinna lekhabu a min jih lou, chom lou, vangel ten ajih lou. Ahile, hiche Lazarus hi, khutdoh pa hin, animal mi haosapa, an nat ho, animal hajah ho hi, kina khat teng le tia, oivana ding bou gelna ahi ama, khut adoh. Ati pumpi jouse na a, ahile, aleiset kholjin hat nikho, counseling a ijat jeh tauvin, mihem a dingin pel theilou phat thum aume, pen phat, damlai ni, thi ni. Leiset ikholjin nau hiche, hinkho inei sung u, hiche phat chu akholjin nan leiset chu, khatpa khutdoh hin, khatpa mihou ahin, athi tan ahile, Lazarus chu vantil ten ahung pui tan ahi. Hallelujah! Amen. Ahinla, mi haosapa chu avui tauvin ahile, vantil hon ahepha tapouve. Hallelujah! Amen. Ama chu noimi gam a chun, thikhol khul a chun, meisa thoh in, gim thoh in, apeng, apeng tai. Ahile, vantil ho chun, Lazarus chu, hinna lekhabu a min chom ahi jeh chun, Abraham umna, Pa Abraham, Pu Abraham umna, ama angsunga chun, nomsa tah in, akicholdo tan ahi. Hallelujah. Amen. Vantil ten van muna, Abraham angsunga, Pakai angsunga chu, apohlut u ahi ta. Alhagao kila tou ahi ta. Ahin, amani hinkho chu, adam lai sunga khatpa chun thilpha amu a, mihoupa chun. Avai khutdoh pa chun thilse jeng chu amu ahi. Hinkho chu life after death. Thi jou hinkho a chun akiletun tan ahi. Damlai sung hinkho a chun, khatpa chu mihaosa ahin, khatpa chu khutdoh pa ahi. Ahin thi jou a chun, khatpa chu mihaosa ahitan, khatpa chu mivaicha soh kit tan. Opposite tah na hinkho lhan chu. Ahile, hilai a, ataona hi, kagel a le, kadih dam mong mong. Khatvei la chu Pathen in, hapta khat hapta ni sunga eiha houpina khat eija tunia kan man ahi. Oi, ta hiche ba, mihoupa hin, ataona kamchang hi, hoitah kagel a, il mong mong. Hung se ong dan dan chu. Pa Abraham. Pa. Kadam chat nou dingin hin, twi vat khat beh hijongle na. Lazarus chun akhut mua hin, twi deh kot hen lang, kadang hi hung suhnou peh hen. Khatvei atao, ataona kidon. Ijeh inem itile achesa nangma, nomsa tah a naum a, thilpha jeng namu a, aman thilpha lou a namu a, genthei tah a naum. Hiche chu hithei poi, anina hung tao kit ta. Ahipoi, Pa Abraham chu chu hita jongle, tuhin sopi pasal nga kanei, asopi hon gel lou kit chu na. Ahing nalai asopi ho chu. Tahsa gou chang nalai asopi ho. Ama lhagao vo hita chu. Tu chung lang Pakai thuphon eiseipeh tauvin. Vantil kilhon hung kiphong tauvin asei uve. Leiset thil ho jouse keihon imat ding kati pouve ti chu. Natahsa lou hi mat ding kati pouve keihon chu. Kaboipi pi pen u, kadei pen u chu. Nalhagao vo hi ahi chu. Amen. Pathen in adei pen ipi ham lhagao hi kati u le. Keihon kadei u chu hiche lhagao chu ahi. Hin keihon mi kajah uva, kami jah ho. Vakona keihon, tuchung gal a sei ham, athi ho lah a sei ham kahepon na. Tuchunga, nangho nam sunga jong hin. Lhagao 27 hi keiho koma hung lhung tauve. Damun lhung, mihoupa banga chu alhagao damun a lhung. Ami vang hepouve. Ahinla, vantil gilou thilha leng ho, damun a um ho chun, muthim a um ho chun, lhagao 27 chu, keiho nangho lah a kami jah ho, amaho jangin, alhagao bou hi, mi 27 hi, keiho kachang uve ati chu. Damun lhung kicheh cheh diu chu amaho chu. Kona dom dan chu na. Hiche ni sei, tu chunga, lhagao gal a ilalna pen u chu, hichu eiho jong. Lhagao gal ilal u chu, lhagao 27 ilhaso u chu na. Kicheh tah a aman hung kisei u chu, gal lal ihiu chu. Lhagao gal hi ana. Ahinla hichea chun hung tao, hung tao, hung tao uvin ahile. Pakaiyin, na natoh khom u le nataonauva konin hin, vantil gilou ho mama nan kisei tauve. Khuti lou hen nangho nam hi, hop thum soh hop ni hi, lhagao hi keiho kachan diu. Keiho kom hung lhung ding ahibouve chu na lhagao. Na, alhagao damun a lut ding hi, inam sung hop thum soh hop ni hi, keiho kom a ding ahibouve chu. Keiho kom da keiho ngani. Ahinla nataonauva konin, tunin, lhagao mangthai tamtah nakihuhdoh tauve ti. Hallelujah. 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 Lhagao 27 bou chu amaho kom lhung ahin na. Atamjo chu Pakai kom lhung kit. Gal ijou kit tauve. Hallelujah. Thupi dan. Ahile, hichea hin, asopi ho dingin atao kit tan ahile. An donbut kitna chun, Pa Abraham in an donbut kit tan. Ahil ding aum nauve. Mosi aum nai. Themgao aum nai. Amaho thusei chu ngai jing hen ati. Ahinla, ama tabang bang chu nahi jeh chun. Ama tabang bang nahi jeh chun. Ama jong leiset a chu tahsa mi hina, tahsa ngaichatna, leilam lungngaina ana dim khat ahi jeh chun. Vannoiya ana lhum mang ahi jeh chun, ama lungput tabang chat a ama ana ngaichat chu, asopi ho jong chun, Mosi thuhil, themgao ho thuhil, meimei a tahsan diu chu agingcha poi. Athumna in atao kit tan, athi ho lah a mi khat beh, Lazar hi hijongle, athi ho lah a mi khat beh chu neisolpeh teitei in. Thum vei tao chu. Khatna chu, adamnouna dinga, khutmu a tui, vat jong kipo te na, tui neo khat, tui neo khat le kha ding meimei chu, ataona. Anina ataona chu, asopi mi nga ho, ama thoh ding tabang, athoh louna ding uva, amaho chun, atahsan theina ding uva, Lazar chu asolpeh ding ataona ahi kit. Adam sungin Lazar ahepopon ima ding ati poi. Ahinla, alhagao chun athi nungin, Lazar bou lhangai in akap, akap, kap, atao ta. Pona na mo. Athumna chun, mithi ho, athi ho lah a khat chu, ache louva la tahsan lou ding ahi. Athi ho lah a khat beh chu solpeh teitei in tin thum vei atao. Ahinla ataona chu Pa Abraham in asang tapon. Mosi thuhil jong, themgao ho thuhil jong, atahsan lou uva ahile, athi ho mi khat kisol jongle, tahsan ding pouvinte. Ina thusim akichai tan ahi. Tunin phat jouse kile thei hin na, kikhel thei hi tina. Ahi hiche ho lah hin tunia pona um pen le, eiho dinga kan lahdoh nompi pen chun, tunia hi, Pakaiyin, na namsang uvin jong, na lhagao u kangailu joi. Na gam u sangin jong, na lhagao u kangailu joi. Hallelujah. Ipa hepa lunglam hethem mi hijat nam sunga i um tah jeh uvin. Hallelujah. Hin Pakaiyin hilai muna chu kikhehna chu ahin sem tan, Abraham le Lazar umna, amani chu van mite banga, van mun sang ei lhon tah jeh in, Pakai angsunga, Abraham jong, gamte tung alum a, hinna lekhabu a min kijih lut dei tah. Hallelujah. Amen. Lazar jong, hinna lekhabu a min kijih lut dei tah jeh chun, amani umna chu, van mun, tonsot mun theng ahi. Hallelujah. Amen. Ahi amani umna toh chun, mihoupa, muthim, noimi gam, thikhol damun gotmun chu, ong hom lentah, Pathen akhan ahi. Hallelujah. Amen. Pathen akhansa chu koiman agop thei lou ahi. Hichu Pathen in kikhenna lentah chu, ong hom lentah chu Pakai asem ahi. Pangdan jong hilou na, ong hom lentah Pakai akhansa ahi. Khat jong galkai thei talou, khat jong kangailui tah hung thei talou. Pakai akhansa ahi. Hentu chu Pathen in eihon nam eivil nauva hin, Pakai thu ingai nauva konin hin, Pakai in ong hom lentah in Pathen in tunin eikhan tauve. Hallelujah. Amen. Hiche kikhenna chu kikhenna Pathen a, asukhan a, gamgi asem a, Pakai in alhekhen ahi jeh chun, koiman agom thei poi, koiman asukhan be thei chom deh poi. Pakai ong hom a eikhen. Hiche kikhenna chu Pakai in kikhenna masapen, gal nanei cheh cheh nauve. Tahsa Israel ho ahi, nangho lhagao a Israel ho nahiuvin. Ahinla, tunin, nangho, kanam deilhen, kachate hon, keima o naja tauve. Hallelujah. Vang aja poi. Pathen ngailutna ichan a pao dimtah in gel a chun laitah in kipan e. Israel se kihi a, amaho tahsa Israel ho, lhagao Israel ahi a. Tunia, amahon Pakai o mong mong ja lou. Tunia nang le kei ija hi tiam pa hi tauvam. Hallelujah. Hin Pakai in akhan ahin, tahsa Israel ahi jeh chun, tahsa Israel ho chun, tahsa chonphatna, tahsa melsena, tahsa chettanna Pathen ahol. Tahsa dan a Pathen suhlunghei ding agong uvin ahi. Ahin anop dan dan chu eiho a dingin vang Pakai in, lhagao Israel te chun, lhagao ama, lhagao mang imat tam chan vai pa lunghei ding. Hallelujah. Tahsa Israel te ho chu Pakai in tahsa chettan a akou ahin, lhagao a Israel te ho chu lhagao chettan, lunggil a chettan dinga eikou ahi. Hallelujah. Lunggil theng, mitheng te chu mi lungtheng ahi ngai. Na lungthim a bou chu na tan lhah jing ngai chu. Hin Pakai hiten kikhenna lentah, ong hom lentah ahin sem tai. Tuni nang le kei lhagao Israel te hon vang, Pakai in eivil tah jeh uvin lhagao sochatna ama tah in ahin kiphong in, He Pa in, vana hinna lekhabu a na min u akijih lut tah jeh in kipah uvin ati. Hallelujah. Abraham banga, Lazar banga, tunia PS Haokip jong amin kijih lut tai. Hallelujah. Nekapa amin kijih lut ta chu. Van miten amin akijih lut tah jeh uva, record abol tah jeh uva, van miten ahet nam hitauve. Hallelujah. Avantil ten ahet, nahet, eihetna chu imin u Pakai in ajih lut tah jeh ahi. Hallelujah. Tahsa Israel ho vang mang thei nalai ahi, jihlut lou lai ahi. Tuni nikhon akhatna chu Pakai in eiho lhagao Israel te ho eingailut, i lhagao ho hing banga tunia ahitan gel a chu sopi te ho, i sopi ho, Pathen nam le ichan khom i sopi ho tunia Israel gam a kitol a na, asang asang kitol lou ta chu. Hiche lhagao Israel hi lam u hephalou va tahsa Pathen hol a gakhon a, Israel gamsung geiya a Pathen in mun a kiphong a Jerusalem a Pathen gahol ho. Lainat um mong mong in ahitan gel a sopi. Nangma sopi ding mong mong gel a chun lainat um ahi. Mosi themgao thu a chu kilhamon jeng a, sohcha dinga kigel ahi. Mosi themgao thuhil chu tahsan leu, tunia Pakai kiphonna jong atahsan thei diu chu. Mosi jong atahsan lou, athuhil jong atahsan lou, themgao ho jong atahsan lou, athuhil jong atahsan lou jeh uva chu, tunia hiche Pakai o hi ajah thei lou diu jeh a Pakai in adin lou. Hichun sopi ho, Israel gam a um ho hi, dan lui a um nalai ho, tahsa Pathen ho ho, hiche ho amaho lhagao hi Pakai in khangson phat thei ngai ma jui diu ahi ti jeh chun amaho lhagao va ding kap u. Israel cheh cheh hi ve, eiho lhagao Israel, amaho tahsa Israel na. I sopi ho lhagao va ding a i kap pi. Khatna tuni taona item a na. Thupi pen a khatna su. Ahile Pakai in khat a lentah in sem in, Goliath jong chu keima sem ahi, David jong chu keima sem ahi. Goliath chu keiman ka loupina dinga, ama tabang mihem ka sem poi ti chu. Ahile Pathen in thinglhang gam lentah a ipuipa te ana pe tai. Kou dan chom chom in na kou jong le hon he pha pouvin tu chungin Pakai in Meitei te chunga jong Pathen keima ka um nai. Ana toh ho thil bol ho hi keima koma hung lhung tan, achung uva ka lung lhei pon, alung u ahei ngai ti vetsahna in. November 19, 2023, minthang pen Manipur a dinga Phaisung Imphal Airport a chun, insunga chun Pakai in vannoi miten ahet thei pouvin tuni chan gei in. Hallelujah. David nunga um Michael vantil chu, tunia hilai muna eidinpi jing u Michael vantil chu, amaho chunga kilahsah. Hallelujah. Avantil eisolpi ve amaho chunga. Meitei te jong keima cha ka nam a, amaho nangho jong ka nam u nahiuvin, ka lhanseh nahiuvin, ka ngailu soh kei ti chu hepa. Mihem a ka sem in, amaho ka cha ahi thotho ve ti chu hepa na. Ahinla amahon akihetdoh pouvin, akihetdoh lou jeh in chun hepa in, tu sungin hiche gal jong hi nahethem pouve, ipi jeh a hiche gal hi um ham. Keiman ka kouna o najah teitei na diu va, van muna chan nanei thei diu va keiman Meitei te jong hi na melmate diu va kahin tildoh ahi. I melma diu va hin semdoh pa Pathen chun Meitei te jong hi melma a hin semdoh a, tu chunga hi i kidou. Hiche kidouna chu ipi jeh a hung ham, van Pathen toh gon hi chu. Vantil gilou jong ama sem, vantil theng jong ama sem. Meitei jong ama sem, Kuki jong ama sem. Ahinla hiche teni chu Pakai in David adinpi banga chu eiho dang hi a Michael vantil ahin sol eidinpi uvin. Hallelujah. Hitobang nam lentah a chihna haosatna, athal a hima, anei langa, agam agu a kisong pa chu, Meitei pa chu, phuhu dingin Pakai tuni in hilai lhagao mei hi amangcha tan ahi. Hallelujah. I taochan uva hiche Michael vantil a dinga, Pathen a dinga tha pang ahi chu. Hallelujah. Hin gamgi hin se khanpi tauvin, soh toh cha chun gou nei khom thei lou ding. Hallelujah. Koubru Shiva hou ho toh Pakai Jesu hatchungnung Pathen hou ho um khom thei lou ding. Hallelujah. Jesu hepa in kum hiti chan i chen khom uva, amaho neh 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 uva, amaho don don neh uva, i don uva, achaina keiya chu tuni Lazar tabanga chu vangchat a kum hijat statehood in mu jou a kona, Meitei te amaho dam hoi jeh uva chu, amaho a kona, avalha en na mal MLA minister va neh pha na na. Ana khasun hon neh khom u te ti khat cha um lou na. A Meitei te, Meitei government, Manipur government, Meitei te in cha thakna ba kicha hi ta chu. Vaicha tah a, i vaichat behseh jeh uva chu eiho dinga alou thei lou khat na. Kihinsona beh ngai chu. Ahi dinga chu, MLA kitumdoh ho jouse, minister a inei ho jouse, kabol thei ti ho jouse, amaho kha khu louva, en na nu avalha cha neh neh. Hichan geiya chu vaicha tah a genthei tah in um u. Ahin tu sungin vang Pakai in tunia akouna hung lhun phat in, tu khang in hepa in, mi haosa te chu Pakai in aphuhlhu tan, nasoh uva nakhut noi vang. Hallelujah. Hiche ipi seina ham tia ahile, tahsa thum jong hinante, Ahin lhagao thua chu, hiche na galmite ho hin, nangho ka nam neihen tia kona hi, nangho cha nahiuvin, amo soh ahiuvin. Amaho koma Pathen kakiphonna thu hi naseipeh diu, amahon lhagao a hinna anei diu, Pathen keima hi nangho khut a kon ahin kimu diu ahi. Hallelujah. Leiset a amahon kipana anei u, eihon vang vana eiho diuva igu chu. Hallelujah. Anina a chu ipi ham, i melmate a Pakai Jesun, na melmate diuvin taopeh uvin atin na. Iti taopeh diu ham tia le tunia, hilai muna kiphong hatchungnung Pathen hi, Pathen dihtah ahi ti ahin het theina diuvin taopeh uvin. Amaho dinga thupi pen chu ahi na. Alhagao chomsa. Athumna, hung che, hung che nei le, tuni. I leitol a, i mun i jang ta. Pathen in tahsa lhagao Israel khan bangin, Meitei te, Kuki te, ka chate, na melmateu tia eikhanpeh bang uvin, nangho, amaho tia, you, them, tia Pakai in group ni a eikhan bang uvin, tu chungin, eiho nam sunga jong Pakai thuphonna kon kikhanna hung kit ta. Hiche kikhanna hi lainat um cheh jongle lainat um pen vang ahite. Insung kikhanna ahi na. Sopi kikhanna mong mong. Ajeh chu hichan geiya van miten thupi tah asei lai uvin, eiho nam sunga i sopi ho kamchang gel mong mong uvin. 22nd October 2024 a chu eiho nam mite ho kamchang hi iti dan a eiho nam bou alhen ham nakiti ji uve. Chuche bep chu hi nalai u chu. Avantil te ho, avan mi Israel ho in, chule i melmate ho in jong thil khat vang um e, ati uve ti chu na. Gam pumpi a vaihom pa jong hin, hiche nam mite sangin amelmateu sumang ding jong kei ding bei jonte ti chu. Hichan geiya seidoh dinga chu, eiho nam sunga chu, iti dan a eiho nam bou angailut ding ham, alhen tum ding ham, nati nalai uve. Ngol dan. Hung sei dong dan dan chu na. Ahinla hiche chu koi ham tile, na sopi mama hi chu. Na insung mi mama, na thisan kibahpi, na phung na chang kibahpi jong kahi nalai hi chu na. Na pao na ham kibahpi hi chu. Na tibah chan khompi mama, na thisan chan khompi mama hi chu. Tunia, eiho in, atahsan hi bang kipa uva Pakai in, athu in, athuphon ding le, atahsan ho ding ahin ti ji tan na. Na nampi diu ahin ti jin, athu in eiho pi uvin. Hiche atahsan ho ding ahin ti jin, hiche atahsan lou ho ding ahi chu na. Atahsan lou ho dinga apeh jong chu, ahin tahsan theina ding uva apeh chu. Atahsan ho jong chun, i tahsan nau, i kisuhdetna ding uva eipeh kit u chu. Akamchang ho. Hiche kal lah a hin, tunia, eiho dinga lainat umpi pen, athumna lah a, athumna pi pen pa hi, thum ho lah a hiche athumna pa hi, pona mong mong. Hin katin thuphon hon seitan Pakai. Vannoi a dinga kapeh kathu jong chu, nanit pouve. Gospel, Matthew, Mark, Luke, John, Revelation, iti uva isim sim uva, ihi hi vang uva chu, tahsa Israel ho tabang mama chu ihi u chu eiho. Kijui deh lou na, kitahsan deh lou chu. Achuna bana, Pakai amatah in, tahsa tah a, Judah mi Israel te ho ahin vil nunga jong chu, tahsan deh lou. Mose themgao hon asei sei pau, amatah thaonu pa hung tah tahsan lou. Tunia jong Matthew, Mark, Luke, Revelation ti uva, isim sim pau, hiche Lhagao Theng, Pathen hatchungnung, Alpha le Omega chu, kamchang tah, olchang tah, hung kiphong tah a, tahsan deh lou. Suhkhel hi jeh jongle, tulai hi, Pakai kiphonna sei khat chu hita. I hamphat nau chu hepa in. Israel gam a mipha tamtah um e. Hijongle mi khat seh Naaman bou akisutheng in aphahnatna kon adam e. Hallelujah. Israel gam a meithai tamtah um jongle, meithai dang ho koma, kasohpa Elijah kasolpeh in, Zarephath khoa meithainu koma agalhung in ahi. Hallelujah. Hia tunia Pakai chun, amai kalvan ho jouse jong chu Pakai in Zarephath kho meithainu banga, chua Naaman banga Pakai in idamna ding u le phatthei ichanna diuva Pakai in gal u satpi dingin, in jouse alhung poi. Hallelujah. Amen. Atahsan ho chunga, a in chung uva chun, mai kalvan linga mun asa in, eingahpi tauve. Hallelujah. Mai kalvan lil, chirup vantil vailhunna in nei to kahi. Thupi dan chu na, he pa eingailutna pau. Ichi mong mong. Hitin atahsan ho chu, Michael vantil anga tahsan, vantil kilhon alhon ahi hetapoi. Ahinla atahsan lou ho chunga vang chun, vantil kilhon jong ahethei uvin, koi hi atahsan ham ahe uvin, koi hi atahsan lou ham ahethei uve. Atahsan ho chunga chun, vantil ho umdan va aume. Atahsan lou ho chunga va umlou jeh chun, mu athim jeh chun, mun anei uvin, chan anei uvin, aga suboi thei jeh uve. Hiche asuboi ho chu isopi mama ahi. Hin tuni hin, hichan gei hamphatna ichan nung uva, eihon ikikhanoi poi, Pakai in eikhanoi. Lhagao Israel, tahsa Israel, melmate achate, sohte, Pakai chate, van lou ding tia eikhan uva, Pakai atahsan ho tia eikhan uva, atahsan ho tia eikhanoi ta. Ong hom lentah eikhanoi, tuni hin Lhagao Israel te ho lah a hi, Lhagao mang tamtah hung hi ma um a. Chule imelmate hon jong tuni a, hilai muna kiphong Pathen, kahol hol u, kanoise se u, uicha banga kagel u, hiche nam mite, Haomi kati ding te ho hi, hiche nam mite, a Pathen u hi Pathen dihtah ahi ti hi amuna dingin taopi. Amaho lah a jong tahsan cha Christian seijui um ahi na. Atahsan ho ding taopi ute. Athumna a chun, inam sung uva isopi ho mong mong, thupi mong mong ahi. Pakai jeh in themgao koimacha mangcha poi, tu chun. Mosi jong mangcha poi. Hallelujah. Mithi jong khatcha mangcha poi. Lazarus jong ahin sol poi. Abraham jong ahin sol poi. Themgao ho lah a khat penpen, Elijah jong ahin sol poi. Solchah ho lah a khat penpen, ngailut John, mitheng Paul jong ahin sol poi. Eiho nam vil dingin hepa. Koima ahin sol poi. Eiho nam tungdoh dingin Pathen in koima mangcha poi. Amatah hung kiphong in ahi. Hallelujah. Mihopa vang hi, mihopa lhagao hi Pathen koma phat khat le hung kiphin teitei. Kiphin teitei le chu. Ajeh chu Pathen in eiho eingailut tumna pau le ama kibol ahi na. Ataona thum vei, ataona chu kidonbut lou chu. Ahinla ama ataova, ataona kidonbut lou chu, eiho nam vang, hiche hop thum sanga tamjo in, asom in Pakai in eile tauvin. Hallelujah. Ajeh chu gangcha pettah, gal lai pettah koi ham o, gal lai tai, einam nop tah kitunga, vahchoi la sa a ha tia koi nom mo bang. Gal kipat ti la chu. May tarik 3, 4, 5, 6 hiche May sunga chu, kei vang, kadam nom chet in, kagil jong kel lou na, nop kasah dan in kium dem. Thi le hin kikal a iding lai tauva, hichan geiya government, sepai thal asang sang kichomdoh te, hitabanga, Goliath banga hat te chu, hiche gal lai tah dinmun a chu, Pakai, idang got lai tauva, sakhi dangchah kiuvin, setui angaichat pon a. Sopite ho na dangchah lai tah. Operation kibol hung dangchah ji, tui kidonsah ji lou chu na. Operation kibol chai phat le kidonsah lou chu. Dangchah pat na tui ngaichat pa ho. Hichan geiya chu ngaichat na, mihopa chu kipe thei lou chu. Ahin tuni nikho eiho in Ukraine, Russia kidouvin, chule isopiu tahsa Israel ho le Hamas ho kidouvin, Pakai tui vet khat jong pepouve. Hallelujah. Eiho vang Pathen in kum khat tiu hilou, kum ni sungin tuni chan gei Pathen in aphat phat in vana konin ahin pulha in, hilai mun a hong ta. Keima eitahsan a chu, ama a kona tui hing puna lui a lung ding. Tunia, hilai mun a hung a mitlhi nung thei lou chun, hin tu chu te kha lou hi ding ahi. Hilai mun a mitlhi pum mai tao theina pau chu, Pakai hin tui te sa ta chu. Min a noisena muicha banga gel, chanvo jong pe kham lou te chu, Pakai in vana kona chanvo in pupi ta, hallelujah. Chanvo la, chanvo phapen, van hin tui, hin a chang la in pupi ta ve he pan, hallelujah. Kipa um mong mong. Gil mong mong. Hin mi khat beh, Lazar beh chu nei solpi na tina tao nalai. Ahinla tuni hin hepa in. Ami japa chungchang thu neo kahin sim na ti nai. Hiche hi February 15. February 15, 2024 nia hi. Ama dinga hiche leiset hi kholjinna gam ahi bou. Apa keiman hiche leiset a nangho mite dinga hiche nikho hung lhunna dinga hi keiman kana gonsah ahi bou ve. Mite hon kaloupina namu nadiu. Kaloupina phondohna dinga, keiman hiche tahsa hi kahin sema, kahin sol ahi bou ve. Hallelujah. Pakai Lazar jong Abraham jong asol poi tuni in, anu nao bou a kiphonna thei dingin, aloupina eiho nampi namu theina diuvin. Gollhang neh lou ba, nu nao bou a kon an gong tan ahi. Hallelujah. Apa koma gajan ding a baba din, he nu he pa, tahsa kanu kapa nahi lhon na, kahe nai kin jong, ahinla, thil khat nahet don, nahet lhon ding um e. Nangni chu tahsa kanu kapa nahi lhon, ahinla, kapa dihtah kanei e. Hallelujah. Kapa dihtah kanei e. Hiche kapa lung chu kahol ding, ama dei bou a kimang ding kahi. Nahin hetthem jeh in angai e, nupa ho. Thupi mong mong e. Hin Pakai in tuni a, hilai thuphon a ama chungchang May 15 nia aseina jong hitin aseiyin, ama hi kajah a kaumpi jing ding ahitai. Atahsa hi athisa ahi bou ve. Tahsa lam lunggelna toh a kimangcha talouva, kaumpi jing ding ahi. Atahsa athi ahitai. Ati chu. Leilam a ama lungngaichat le tahsa ngaichat a kimangcha talou dinga Pakai in mi khat chu keiman kamansah a, keima kamong mong a kaphondoh theina dinga athi lou le, keima kahi thei lou ding ahi chu. Hijeh in malai in achesan in namsung uva gaothu nasei uvin, amaho lunggel ngaitona jong Pakai in hilai mun a vantil kilhon kiphonsah jong chun aseiyin, nanam sung uva thingnoi lamkai hon aseina ahi. Kalep lhah jou lou mi ni um e, chu vantil kilhon a. Kou Bru Siba ho chun na. Kalep lhah jou lou mi ni um e. Pu German toh David Hangsing ahi. Abanin isopinu khat jong chu hilai mun a thuphon laitah in kei vang chu kaum poi, in neipun asei. Aseisah in, alunggel asei a chun akhoh chang mel in. Alunggel asei bou ve, seisah hi din ati. Mang sutto thim nang kim lou na. Ahilou le Pathen thu akijihsa ban kihe jou lou chu na. Hia Pakai jin, mang thu a jong tahsan lou ding o, gao thu a jong tahsan lou ding o, chujongle mihem khat in ding puma hinglai sanga lunggel asei ding, itahsan thei lou ding o, chujongle Pathen in vantil kilhon sol a jong itahsan jeng thei lou ding o, Pakai in ahesoh kei nai. Hallelujah. Ahet jeh a chu Pathen in vantil kilhon ho jong mangcha talou. Hallelujah. Pastor khat chang jong mangcha poi. Themgao khat chang jong mangcha poi. Reverend khat chang jong mangcha poi. Taona khat cha kahin, taodam kahi ti jong koimacha mangcha poi. Ama tah in akamsanga lhagao ahung kiphong ahi. Hallelujah. Hia Pakai nampiu kitona dinga, tunia Tunia hi, sopite ho. Pakai aw ija masang u, aw dang jouse, ija jouse, ipei mong ngai. Tunia inampi u damna ding khonung chan gei, tonsot chan gei a dinga, Pathen in Israel te Torah apeuvin, akikholchah dan dan u, Torah deilou Pathen thu lum lou a kihel jing u chu na. Akikholchah jing u khu la. Akhutia mihem kamchang ho, gaothu mihem khat asei ho chu, ibola ikholchah diu ham. Mangthu a ibola, hichu ho la kingai diu ham na. Ajeh chu Pathen hung kiphon masang hile thu chu ahi. Pathen ama tah in kamchang tah in eihoupi tauva, first hand thengset, helpi bei hel. Tui thengset, bongnoi thengset a Pakai, akamchang thengset a, khoiju thengset a. Lengpi tui chi thek. Hepan, thuphon nunung a asei, kangainom dan dan. Thugu, thuhing, thutah. Hallelujah! Mangthu pang lou, gaothu pang lou, mihem lunggel mong pang lou tina chu. Neh lou va jong adin puma asei a la lunggel pang ti chu. Hia chu ama chu thilum a lupsah a, akam meimei, aso theina dinga chu. Athisan uva lupsah a, Pathen thengset ama mong mong ahi ti pa chu. Ilah theina ding, itahsan theina diuva, eiho het thei ding dol tah in asei. Hallelujah. Hia themgao koima cha mangcha lou hela. Ding lang dinsah louva Pakai in athisan banga lupsah a, thengset a eihoupiu hi. Hiche aw tailou aw dang ja hih hel inge, hallelujah. Pakai aw ja kei ta. Adang toh te thei mong mong eipoi. Hiche bou chu kingaina ding u ahi, hichun. Inam sunga Pakai aw ja lou ho, tahsan thei lou ho, ahin tahsan na ding le, imelmate hon, hilai muna kiphong Pathen. Hiche nam mite Pathen vang hi, Kuki te Pathen, Hao mite, Noisese teu, a Pathen u chungnung pen e ti ahin lungdoh na ding u, ahetdoh na ding tao u. Isopi ho, kum asang asang vah manga, tahsa chetna nalai kihambol a. O tahsa chonphat vanga vangam lut ding kigong a. Isopi ho, Israel gam kitol tol ho le, Judaism sakhua um nalai. Tahsa Israel ho, inam chan khompi ho, alhagao u huhhing a umna ding le, Pathen dihtah hi, Pathen thuhing hi, ahin mu theina ding uvin, thutah chu kimudoh theina ding uvin, hicheng thil thum a ding chun taona nei utin, tao jona toh tuni program khan ahi. Doctor Pu Hung mo hung ji lou hi chun, Doctor Hegin in, tao jona nei piu hanu, tao te. chanvo kanom ite ni chan jal uvin, kasei e. Pakai, tuni kho in Pakai, nang nei umpi jal uvin, Pakai. Gal lentah nei laiya jong, He Pa, hitobang phat, hoi phat, phat, kipah, mitlhi toh. Nangma vahchoi koma, na anga, ti chun ti a toh, o, kabang na lom na se. Pakai, hiche kabang phat nau hi, asei le katam uve, kalam sung lo jong Pa, ve. Ahi thil di cha cha kihet mo sei ko ve. Akimu hesah doh tam nalai ve Pakai. Ve Lazarus mihaopa. Agenthei phat, phat akikhel nungin. Achingdoh in mi ahin khohsah in, insung mite ahin khohsah in. Mitlhi lah a kon in mi khat nei solpeh in lang. Ka insung mite koma athil bol u, anatoh, alunggel u dih tapoi, ti kaseipeh in tia, ana tao chu Pakai. Ven, Pu Abraham in. Tulaiya, themgao ho, sei ho, sei pom le ho, atahsan lou le, koima tahsan le, mo ding ahi, ati e. Pakai, ven, ataona. Ana kisan kit poi. Keiho vang, Pakai Pa. Nangin, nangma tah in, neihung vil uve. Amalpi vei in, nangma chingtah in, neihung houpi uve. Kading uva natoh lon ho, kading uva, kading ni jet peh ho neihung sei uve. Pakai. Aloupina lom lom uve. Bible neipeh uvin, vannoi kapeh kathu ati. Chea konin Pakai kajih doh diu jong tampi aumin. Tulai thil hung ho le kanam khan ho jong Pakai vet kah kah a. Jui ding le mat khom ding tampi umin Pa, ven tuni kho in kaman khom thei pouve. Mihem chihna in kahin pouvin. Tuchung dan hi nangin neh tou nau, nangailut tou nau, o ahi ti avel vel a sei. Ahethem hon kasei khom vang uvin ven Pakai. Pakai, keiho nahana ima hiche kalva kavang ding umpoi. He Pa, Israel te jong, Exodus bung 4 chang 31 na. Pakai, Moses le Aaron kasol a, nangma lunggel, Pathen eihung til tauve, Pathen eisem phat uve. Egypt gam a kona eipuidoh uve, ti kasei chun, lamkai te ho, ti ho, ahethem uve. Adilsu uvin, Pakai, nangma eihou uve. Hichea konin Pakai in gal nasah peh uve. Koima athi abang louvin Pakai, Egypt gam a konin Pakai nangin nahuhdoh e. Pakai, gal luma pat in kana sei jingin, Pakai nangin neipeh. Nanga kona hetna, kihetthemna neipeh sunsun ho Pakai. Kana mipi te henga kana sei jingin. Adih cheh cheh jingin Pakai, nangin neiseidoh sah u hijeh in. Tuni kon Pakai, keihon kana mipi teu neikouna u le. Bol dinga neipeh u kahethem uva, kabolpeh u le ven. Egypt gam a, Egypt mite gentheina ho khu. Kamelmate chung ding, o, chunga, chu ding le. Keiho kisah lel ngai louva, nangin nabol thei mama thil jeng ahi. Pakai, hethem thei nai poi. Nangin neikounau cheh hi Pakai. Nagamsung nasuboh tauve, kading peh u. Nagam suting tauvin, kadou mama muchi natu tauve, nabol kading peh u, tiu ve. Ven Pa, kabol jing nalai uve. Pakai, khat le khat kingailu uvin. Hiche ngailutna bou. Nanao katun ding ahi nati Pakai. Acts bung 2 chang 1, chang 2, bung 2 chang 1, chang 2, Pakai. Pakai, mun khat a atao khom uvin. Seijuite chu kingailu uvin. Akihethem uvin, hiti chun nalenggam nalung uvin. Pakai, taokhom ding mun neipeh uvin. Taokhom ding lamkai ho, lamkai ho, lamkai ho. Koma taokhom ding ngai jeng ding mun Pakai. Chujong kabol ding ngai poi. Ngai dinga, ngai dinga nei poi, ti sei poi. Pathen a kona hi poi, ti ti nalai in, to, lengthang nung katam ngai. Pakai, chukit teng le, lhagao thai tampi na um uve, kou lut lou uvin, kahenga hin kou lut lou, nei lut uve. Ven, nei kou lut lou sung. Pakai, revival, ahilou ahile. Pakai, kikhelna lhagao a halthahna mu ding hi atam ngai poi Pa. Hiche lai muna, neipil nau, hiche lai muna lhagao halthahna tailou, sei ding kamu poi Pa. Pa, hiche hi jong hi kahahsam nau hi kitai. Thil thum hi neikou nau thupi pen ahi. kagel in Pakai, ven, muchit thei pa thunem ka mang tu. Ven, kei mo mo jeng hilou a, insea lhagao gilou ho kei hi pa. Tuni koi ka thil het thei thei lou ni ka nu pa, tu pa pa ka siu sa ka ila mang pe pai pai chi chi lhagao gilou Satan chu Pakai. Tuni koi ka tao ve, Jesu Christa min in, chibang misu ngol thil het thei thei lou. Nei gil nau het thei thei lou, na o ja thei lou. Ti ngai si ngol ba ka tao jouse Jesu min in ka kan chong ve. Asumon jousen jong chihna hahsam jeh u hi, chihna kithum theina ding ka taopeh uve Pakai. Pakai, James bung 1 chang 5, chihna lhasam chun Pathen henga thum hen, icha lou hi la pi ahi, Pakai. Ka ngol behseh tau Pakai. Ngol behseh uve Pakai, chihna lhasam. Chihna ka lhasam nau, nangma kon chihna kithum theina lhagao eipeu in la, nangin eipeh ding le, nangin eipeh nau hi ken tau ni Pakai. La ka sense uvin, la lhagao in eihung mil uvin. Na o nei jahsah uvin ka tiuvin Pakai. Ka taona nei sa pi tung tung ki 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 ko. Ven Pakai, ka lungheina ding u hile. Sugenthei na jong ka sa uvin, jing la ka sa ka sa uvin Pakai. Sugenthei ka um tauvin ka lunghei ding uvin ka lungchang cheh cheh. Lai jat ka sem uva, tui jat ka sem uva, sermon ijat a ngai ngai na ka sem nalai ding u Pakai. Ka genthei soh behseh tauve. Pakai, nangin bolpeh nom nei nei uve, Pakai, ka hethem teng ule. Gideon jong chu Pakai, mi 30,000 akithat na. Tam behseh tia 20 pai ha, 10,000 jong atam nalai e. 10,000 kache jongle ka jo peh ding, ka jo ding le vang nangho hatna a. Na jo a kigel ding jeh uve, mi 300 bou hen. Chuteng le vang, gal hi ken ka jo peh mong mong nahi uve, ti hi nahet diu na kong soh kei uve, ti. Tuni koi Pakai, nangin gal nei sah uve, chehsel in Pakai, ka sei sing pouve, ka sim sing pouve Pakai. Hepa, nangin nei bolpeh bou hi ka hethem uva ka pom teng ule, nahin bolpeh teng ule. Pakai jal hi kati thei ding u chu ahi nang nati. Tun credit kilah pai pai uve Pakai, hiche chihna ka poimo uve. Ka lamkai teu jong agim behseh tauve, kisa le uve Pakai. Pakai, tuni kisa le uve, tuni chan gei in, ima ka nei pouve. Kum ni a ka bol lou chu, aban jong bol lou pouve. Ka lungtup ei pe nang ka Pathen nahi. Chulai mun a nei vil nau message ka hethem uva ka pom teng le bou, thil kidang dang hung ma. Tuni pa em bou te, ka lamkai teu, kichat pen te, ka vei mai se te jong, ka hemu uva hung ja, hung hung pa. Pa, Pharaoh le pa jong, officer te jong, Moses le Aaron koma hung a nei dang a jing tauvin ka thi ngam diu ahitai. Hijongle nei taopeh un tia, kei ti ahitai. Keiho taopeh ngai dinga mi hung ding jong ahi pa. Hiche hethem ding chu nei peh uvin, tunin ka tao. Pakai, ka kipah e, hiche laiya mi hijat niseh a nangma ngailutna hi a, tao hung mang jing bou jal in namin ka thangvah e. Ka insunga hahsatna um, na hethem peh in Pakai. Pakai, insunga ama changseh tahsan a, in na lhun a kona tolnopna kinei jing jong aume. Pakai, nang hesoh kei pa. Na thei poi na, na thei nei sel na peh na. Pakai, tu le tu jeng in jong, tulai phat in jong, nangin na umpi na, kidang tah in eiho thei sulang in na. Ven chulai ka tao ma, ven lei kol keu pa, ka lungthim le phatthei bohna. Alom lom a nei peh ding lou nei suh nei sa hi. Pakai, nang kei thon ngai lou Pathen nahi, Pakai. Alhung jing e, chulai a kei thon se hung jing e. Alung ngai lou hung kei nge ni pa. Ka kipah e, Pakai, nangma ka tahsan nau te, che, che, ka, che, che, ka. Ni kei nge lou jong ka tao. Ka ti, ka ti. Ni lou pi hung jing ni sa ni pa, se, Jesu Christa min in. In the next, jingmon movin, counseling class, June 2 le pung 10 le kipan ding ahi. Tao, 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 ai, tao, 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 Counseling class a, hung jaosah te.